Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, siqsiq bala smq nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, gar mr-eu hawr-eu sarkir kamq-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 1-anr nae 12-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer ngamaf-anr gar heu bimr laf-euq mirnae, ngamaf-euq nuima ghaq maqpar. Shafdawr paq-aer ghae-eu zaftaq-euq jeq-anr ngamaf tiqjawr-iq maqmr. Maershuir shuir-eu jeq hawr-eu Miqyaer dawqkawq-anr yurpyawv-eu jeq ngamaf maqjanr. Yawtsaq yawdawr jeq-anr byacaevni maeq-awr, ngamaf-anr aqcawq jancoerni Miqyaer-euq maeqshi daefluf-eu ma. Ngamaf maeqluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu daeqkaq taq-euq ngeur law nar, luq-ir ser-ir luf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq taef-aer daeqkaq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu Miqyaer pyeuf-eu naef saqdaq nae aqyawfmaf-euq nuima-anr yawzanr lafkhoer piqlanr taq-euq mirnae, aqyawfmaf maqjan coer-a. Khoermirnae, Miqyaer-anr durdur daefdaef pyeuf-eu Kali-euq garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf khoertav byaluf gar aqyawfmaf maqmawr nya-a. Ngamaf-aq, yawqha-euq garkawv maeqluf-eu maqngeur. Yeqsur Kali-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu Sanqpaq pyeuf-awr, ngamaf-aq, aqyawf-euq gharduq nawmaf-euq zaqkhav pyeuf-eu garkawv maeq-euq ma. Yawzanr lafkhoer yawshaef bya taef-a laer aer-eu Miqyaer hawr-eu Kali-euq myavpyawq khoertav byadov le-euq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr ngamaf siqnya larni, ngamaf-euq nuima lafkhoer yawshaef bibya laf-euq Miqyaer-aq, aqyawf tiq ghaq taefmae. Aerkhawf, huiqdui dui-eu baoq-aq, ngamaf-euq maqngeur-aer, Miqyaer-euq pyeuf-eu garkawv siqduq mawrduq larni, ngamaf-aq, saflar paw tafler-eu poeqdui dui-eu pyurshuir myawqganq heu dawv-anr taq-euq mirtsaq oeqlanq lovni taef ma. Shaqzanq ghawqmya jeq-anr ngamaf yadaq-euq ma. Aerkhawf, yawli uqduq maqkeuvle-aq siq. Tiqpov nav, noeqdui noeqduir gar keuv-eu ma. Aerkhawf, nuima cawv-eu gar maqkeuv-aq siq. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-euq ma. Aerkhawf, cawq tiq ghaq-iq maqbaw ni bi byaerdzae gar maqkeuv-aq siq. Diqlan naeqlaf gar yadaq-euq ma. Aerkhawf, shircaev gar maqkeuv-aq siq. Yeqsur daefluf-eu garkawv ngamaf-euq ghawrmawr lafkhoer aqcawq mawrnya ni, aqyawf shir-euq khoer ngamaf-euq ghawrmawr lafkhoer aqmyanluf piluf-eu ma. Ngamaf-euq buq-ir caer-ir nya-eu ghawrmawr heu-euq lafkhoer, Yeqsur daefluf-eu garkawv aqcawq mawrnya ni, ngamaf yawdaef daef-eu heu aqyawf gharduq aqmyanluf shir paq-aer tsaqlar-euq mae. Aermawf-eu ghaq, saflar daef-eu jeq-anr nawmaf siqnya larni, shiqshaq jir shir-eu jeq-anr ngamaf maqtsaevler ni yatanq puq luf ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Gladys Aylward laer kur-eu tiq ghaq, 1090 khof dzaeq ngae, England mirkhanq London meuq-anr aqcawq-euq nymr-anr zaqkhav geufdzaq luf khawf, aqyawf nae yufmav mavmawr taq-eu jeq jav-eu mae. Aqyawf noeqtmq taq-euq-aq, lafbuiq mirkhanq-anr Miqyaer-euq dawqkawq maeq-ir-eu gharduq mae. Aqyawf lafbuiq mirkhanq-anr dawqmaeq maeq-ir-eu gharduq tsawrmyanr dawv taq-euq khawf, gar khoer hmq-eu gharduq yaqsiq tsawrganr maqtae mir ler nga laer aer-awr, aqyawf-anr aqcawq maqtser geuf-a. Khoermirnae, yawqhar yawqha ir ma laer noeqtsaev taq-awr jawr-euq mae. 28 khof khawvlar ngae, aqyawf yawdaef daef-eu gharduq jeqhmq taq-euq pyur yur-awr, lafbuiq mirkhanq bawrtsanq paw garmanr kaq gar jav-eu Yaqcae meuq-anr ir-eu gharduq laevmav zeur-euq mae. Khoergar irkeuv nar, manq tae-awr jeqgaf gaf-eu bawqgaf deuq yaf-eu nymr tiq nymr-anr kharya lar-eu tsawrhaq deuq-anr Jarlif dawq oer dzawr maeqnaeq-euq mae. Khoer pu-anr taef-aer maqngeurni, pu nuideuq-anr khawf khoerlof-aer mr-euq mirnae, aqcawq aqyawf-anr aqghov teu laer kur-euq mae. Dawqtsuif-aq, guiqlanq baw-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv ghae garmanr kaq-euq mirkhanq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-euq mae. Yawqhar yawqha aqcawq loq-eu jeq-anr mrbyan naeq-eu zaqkhav laer sawr taq-euq mae. Aqyawf gar mr-eu garkawv aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Ngamaf yawqha-euq garkawv maeq-euq maqngeur. Yeqsur Kali tsawrhaq dawqtawvluf-eu Sanqpaq pyeuf-awr, ngamaf aqyawf-euq gharduq nawmaf-euq zaqkhav pyeufluf-eu garkawv maeq-eu ma. Aqdui dawqtawvluf-anr yawqkanq yawqmir yawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqngae, yapuq yamawr-eu shaq-eu zanq-eu jeq-anr bidaq-eu gharduq, gar khoer hmq bimr-eu laer kurtaq-euq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqkhav pyeuf-eu aqdui yawqghaq navluf, aqdui lafjae mir-eu tsawrhaq deuq-anr Kali-euq garkawv maeq-eu dor-eu mae. Aqdui dawqpae jawr-eu deuq, aqdui-euq cawqdeuq hawr-eu aqdui-euq aqyuif aqnyir deuq-anr khoerlof-aer mrnaeq-eu guiqlanq aqdui zataq-euq ma. Aqyawf-euq ghawrmawr aqdui gharduq damqnaeq laf-euq Yeqsur-euq gar mr-awr, aqyawf-euq garkawv maeq-eu gharduq garma pannaeq laf ni Miqyaer-anr shar-awq. Ngar yawdaef daef-eu-aq, Miqyaer nae bof-eu arbar ma. Khoermirnae, ngar tiqjeq khanqsaer jaev khar maqza. Laqkhaq bicaer laf-eu zanqler mir-a. Kaqdui dui-eu, ngar mrmawf duidui-eu jeq-aq, Yeqsur-euq arghaer awqcawq ni mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer-euq dawq jamaeq-eu lafkhoer aqyawf-euq gar aqdui mr-eu ma. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq khar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawq, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq? Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-anr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawq, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq